Kardom, pini birta arju-ik tha, pini birta thanbangpi, neli Monjir Rongpipi. Birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang, birta angkungpi arju-ik tha. Forest lapen Karbi Officer Forum atum chelangpet pen thengpi aklim ke-epon. Somet Ali atangka Pintu Kumar Singh thipondet ajok police arideng kachingnang. Karbi Anglong District Judicial asai hem along pherangke amei kepadopon. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Jakhong niphai pho arni Lumding Road along Forest lapen Karbi Officer Forum atum chelangpet pen thengpi aklim ke-epon. Aningkanvang ta Jakhong kechengsi arui ke thengpi thengphrang keraikom arong aje mate Vonu Utsav pusi nangtalon bomsi vangbomlo. Laso arui along PS chetondunsi Forest lapen Karbi Officer Forum atum chelangpetsi rong 2000 sose thengpi aklim eponlo. Thengpi thengphrang ke cheraikom nangji athe ke thengpi jongsi avete arve ta avedetpo. Thengpi pen kelong atomon oxygen ke monit atum achethe kache-en ahut atomon lo puta kachetong alohi atum pen than pachinipon. Labangso asai kedengpon along DFO Jagannath Rongpi, Pranab Terang, ACF Proholad Kro, ACF Probin Rongpi, Borlangpher Range Officer Paniram Timung, Range Officer Mondol Ingleng, Holiram Timung, Deputy Director Cooperative Society, Karbi Officer Forum lapen rong asar arat atum ta chetongdunsi mesen pen pachunponlo. Mona Mahotsav arni ke ilung ke thengpi ke-e. Ko July 1 tarik pa 7 tarik ke all national wide ta laso celebration do. Lasi nelitum abangke pini abangke ladak pu pen dak ba timi timi di kame ba ani ong pen ta laso lahai adim along mame atum ke nampi kipri, mame atum ke thengpi kipi, halaso aphuthak itum chedondunde. Ladak ke majok aphan le kangslep ta kali, majok aphan le puthap ta kali, akhei alam vangve, jati alam vangve, apot itum forest asor ke itum ke lahai ke itum ke chedondunde. Pusi pini abangke itum dak angthek kachepaklang atum pini thengpi ke-e abangke ansose thengpi pangcho nang, ansose thengpi pado nang. Pen lason amamai keklem atum aphan an aphan abangke choningrilo. Je nangtum laso abang abang akam abang teni audit det ra. Lahai nelitum along cherapdun chetodun asonte lasi ning arongji. Lapen ke ansose kadokave hamphang isi kadokave anta aphan ta choningri ke itum methang ahom purti, methang akhei aphan, methang adim keme kethak aphan abangke thok adutin aphan ta choningrilo, te chedondun sarji, pen itum lang rappet nang, chari rappet nang pusi choningrilo. Kardom. Si pini ladak Vano Mahotsav ke Forest Department lapen itum Karbi Officers Forum lahini jointly pensi ladak thengpi arong kali dak dengponlo, sai dengponlo. Lasi la Vano Mahotsav pu lake 1950, aphrang then Union Minister for Agriculture K M Munshi alangli si kechengponsilo, dia angkang pilong. Jen itum pini ke 72 Vano Mahotsav Week pulo. La Vano Mahotsav Week ke lake aningkanvang ta itum la India government pen laso kepalon pon do. Lasi la non pining ta lasi itum pachetongdunsi itum forest ahin pen la Vano Mahotsav Week pini pen itum dak pini ke pangchenglo. Itum ladak ason son fishery arong pen la medicinal hedi, dawai daru arong. Lahai si bisi nelitum dak important pilo. Athe lahai fishery arong ke mo aphi dak Tibok Terai arong atum tame, Adung Arai arong atum ta dak benefit longpo, jo longpo. Athe ke latum longpo, athe chulik longpo, ta arong abangke thangho helo, ta arong abangke dopo. Setame non ason itum theklonglo, ini lapu habit athengpi tame la athe ave pini pulote, dak abangke ini la theng ke-en tangho, ba pini amethang pini keplak aphan tangho, lahai ta pu mentune rong rong ni pu masi pakonbomlo mati di. Lason thakthak si lapu arnivang jongsi konbomlo pulote itum apirthe ke mo ke. Dak ke itum Karbi Anglong ari anampi anan keme nampi namdur an kilir seng kilir tir. Mo ke lata avedetpo, theklongledetpo. Lake lahai anampi henlo itum la marat mareng api itum ta ahemlo. Putek boso ako la ingki ingket anta daksi kerenglo kedolo. Pen ilitum aphan ta ko-an lone la nangkerap laso nampi namdur pen itum aphan lang pen theng pen Thesere kecho ahormu ajat gutei ta itum longthailo dak. Itum la nampi le mesen dolo pulote itum aphan akerap dopiklo. Itum environment ta mesenpo, climate ta mesenpo. Non ke Ko-an non oxygen kave pen bang pirthe ko-an kechila corona avur pen. Lasi itum chini amte lasi laso value itum chechinine. Lasi nangtum theklongpo non het, kedin aphrang sitame thengpi pipon arat pen thurpak thurpak. Lake methang methang si isungpo. Athe non kedin jongsi an thengpi jongsi ave pute monit irong pen, monit akai arjon pen ke thengpi rong. Lasi isi thengpi arong pipet pulote lake nangsi lason thengpi kethe aphan la 50, 60 years nangji. Lasi itum non anuttin ta itum matha pon nangpo, pen rat aphan itum ahin pen Karbi Officer Forum pen sitame choningri lo bai pilo, lason anuttin sitame lapen consciousness do nangpo, lason awareness pen itum bipon nangpo itum rong. Pintu Singh pu abangphu lakh 2 sose atangka somet ali arideng pen jasemet thipondet ajok police arideng kachingnang. Kedamtang niphai 30 ajo porphai 8 ra achitim malom inut somet ali kahenotang mate scrap tang ahormu kachojordam pen hem chevangbom ahut inut Pintu Kumar Singh abang Panbari adolong adung tonkoksi kether kehap pen tangka thipon-et pusi kephovek somet ali pen chethanpon. Aphi thu niphai 2 arni Diphu Town Outpost along lamhoi pidamsi Pintu Kumar Singh aphan ingnangponsi under section 392 IPC case number 174/21 pabonponlo. আমার নাম আব্দুল সমেদ, সমেদ আলী, সমেদ আলী। তোমার ঘরের অ্যাড্রেস? ঘরের অ্যাড্রেস হইল পানবাড়ি ঢলংপার। আচ্ছা, সেইদিনা ৰাতি আপোনাৰ লগত কি হৈছে? ঘটনাটো কওকচোন, কিমান তাৰিখত কি হৈছে? 30 তাৰিখৰ ৰাতি 8:30টাত আমি আহি পেলাই ঢলংপাৰ পালোঁ। 8:30টাত পিণ্টু সিং লগ ধৰি পেলাই হট কৰি মোৰ বেগটো টান মাৰিলে। টান মাৰিলে যেতিয়া আমি ক'লোঁ যে এইটো কি কৰি আছ, কি কৰি আছ? তেতিয়া তাৰ হাতত দেখিলোঁ এটা চাকু ধৰি দিছে, আগবাঢ়ি নাহিবি। তেতিয়া মানে আমি চেউৰ মাৰিলোঁ। চেউৰ মাৰোঁতে সি মন্দিৰ ফালে, পাণবাৰী মন্দিৰ ফালে দৌৰ মাৰিছে। দৌৰ মৰা টাইমত আমাৰ চেউৰ বাগৰ শুনি দুই তিনিজন আৰু ৰেল লাইনত আছিলে, তেওঁলোকে আহিছে, আহি পেলাই কৈছে, "কি হৈছে, কি হৈছে?" বোলে, "পিণ্টু সিঙে মোৰ টকাৰ বেগটো কাঢ়ি এটা চাকু হাতত লৈ টকাৰ বেগটো কাঢ়ি লৈ গৈছে এইফালে।" কিমান টকা আছিলে বেগত? 2,33,600 টকা। Karbi Anglong District Judiciary asai hem along pherangke amei kangnipon. Jakhong niphai 10 arni National Lok Adalat padoponji. National Legal Service Authority aron ateng pensi padoponpo. Lake India angkangpi labangso asai padoponji. Non ephong Lok Adalat ke masapso kacheprek doji. Atheke COVID-19 akeso avur kedokok ajok online pensi padoponpo. Komatne abangphu aphan summon leroklo pulote case kachedanpi advocate along damnangpo. Alangtum ahin pen cherap chetodunpo, jongsi advocate abang avedet pulote 9508522898 mate 7002814121 labangso along phone losi chingki chethan pen bidi sore enlongpo puta pherangke amei along District Legal Service Authority Secretary Negup Ahmed pen than pachinipon. নমস্কাৰ। আমাৰ এই মাহৰে 10 তাৰিখে, অৰ্থাৎ 10 জুলাইত নেশ্যনেল লোক আদালত, এইটো আপোনাৰ national legal service authority actor আণ্ডাৰত আপোনাৰ পাতা হ'ব, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত পাতা হ'ব আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ লগতে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত কাৰ্বি আংলঙতো পাতা হ'ব। এইবাৰৰ লোক আদালতটো অলপ সুকীয়া এইকাৰণে যে এইবাৰ লোক আদালতটো অনলাইন লোক আদালত পাতা হ'ব। প্ৰেজেণ্ট পেণ্ডেমিক চিটুৱেশ্যনটো, এই পৰিস্থিতিটো চাই আমাৰ ফিজিকেল লোক আদালতৰ পৰিৱৰ্তে আমাৰ অনলাইন লোক আদালত পাতা হ'ব। চ' অনলাইন লোক আদালত পাতা হ'লে কেনেকেনো এতিয়া কেছবিলাক নিষ্পত্তি কৰিব, তাৰে বিষয়ে অলপ মই বুজাই দিব বিচাৰিছোঁ। যদি কোনোবা প্ৰাৰ্থীয়ে চামন বা নটিচ পায়, তেতিয়াহ'লে ততালিকে সেই প্ৰাৰ্থীয়ে নিজৰ অধিবক্তাক লগ ধৰিব লাগে আৰু অধিবক্তাক লগ ধৰিলে আমি অধিবক্তাসকলক জ্ঞাত কৰাই থোৱা হৈছে, সিহঁতক জনাই থোৱা হৈছে। তো সিহঁতে সেই সিহঁতৰ নিজৰ ক্লায়েণ্টছখিনিক সিহঁতে গাইড কৰিব আৰু কেনেকে তাৰমানে এই অনলাইন লোক আদালতটোত পাৰ্টিচিপেট কৰিব লাগে, সিহঁতৰ নিযুক্ত অধিবক্তাবিলাকে, গণে জনাই দিব। আৰু দ্বিতীয়তে হ'ল, যদি সিহঁতে কাৰোবাৰ অধিবক্তা নাই, তেতিয়াহ'লে আমি দুটা ফোন নম্বৰ আমি দি দিম। সেই ফোন নম্বৰ দুটাত সিহঁতে যোগাযোগ কৰিলে হ'ব। চ' ফোন নম্বৰটো আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই জনাই দিছোঁ। প্ৰথম ফোন নম্বৰটো হ'ল 9508522898। মই আকৌ এবাৰ ৰিপিট কৰিছোঁ, 9508522898। আৰু দ্বিতীয়টো ফোন নম্বৰ হ'ল 7002814121। দ্বিতীয় ফোন নম্বৰটো মই আৰু এবাৰ কৈ দিওঁ, 7002814121। এই দুটা আমাৰ হেল্পলাইন নম্বৰ। যদি কোনোবা মানুহে নটিচ পায়, তেতিয়াহ'লে সিহঁতে সোনকালে এই ফোন নম্বৰ দুটাত কণ্টেক্ট কৰিলে সিহঁতক গোটেইখিনি কথা বুজাই দিয়া হ'ব। আৰু ছেকেণ্ড হেৰিটো হ'ল, যদি কোনোবাই APDCL বা ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেট, তাৰমানে deputy commissioner office বা টাউন কমিটি, সিহঁতৰ পৰাও যদি নটিচ পায়, তেতিয়াহ'লে সেইসকল লোকে ততালিকে সেই কৰ্তৃপক্ষত গৈ পেলাই লগ ধৰিলে হ'ব আৰু সিহঁতে বুজাই দিব যে কেনেকে কেছবিলাক নিষ্পত্তি কৰিব পাৰি। আৰু 10 তাৰিখে যোনদিনাখন লোক আদালতৰ দিন, সেইদিনাখন আমি গুগল মিটৰ জৰিয়তে তাৰমানে আমি কেছবিলাক শুনিম। চ' প্ৰত্যেকজন ক্লায়েণ্টে যোনে নটিচ পাইছে, সিহঁতে নিজৰ এটা আইডেণ্টিটি প্ৰুফ, যেনেকে আধাৰ card, PAN card বা অন্য কিবা এটা আইডেণ্টিটি প্ৰুফ লগত লৈ পেলাই যাতে আহে, যাতে সিহঁতৰ নিযুক্তি অধিবক্তাই কোৰ্টক সেই আইডেণ্টিটি কাৰ্ডবিলাক দেখুৱাব পাৰে। আৰু লাষ্টত বেংকৰ কেছসমূহ, pre litigation case, এই লোক আদালতত নিষ্পত্তি কৰাৰ চেষ্টা কৰা হ'ব। ত' বেংকৰ পৰা যদি নটিচ পায়, তেতিয়াহ'লে সিহঁতে তৎকালীনভাৱে বেংকৰ কৰ্তৃপক্ষৰ লগত লগ ধৰাটো উচিত আৰু বেংকক আমি জনোৱা হৈ আছে বা বেংকে সিহঁতক গাইড কৰি দিব যে কেনেকে নিষ্পত্তি কৰিব লাগে কেছটো আৰু সিহঁতে আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰাই দিব। ত' অৰ্থাৎ প্ৰত্যেকজন মানুহে যদি নটিচ বা চামন পায়, তেতিয়াহ'লে সিহঁতৰ নিজৰ অধিবক্তা, বেংকৰ নটিচ পালে বেংকৰ কৰ্তৃপক্ষ, DC অফিচৰ বা APDCLৰ যদি নটিচ পায়, সিহঁতে তৎকালীনভাৱে সেই অফিচসমূহত গৈ পেলাই সিহঁতে নিজে কৰ্তৃপক্ষক যাতে লগ ধৰে। ত' এইখিনি আপোনালোকক ক'বলগীয়া আছিলে আৰু 10 তাৰিখে আমাৰ লোক আদালতৰ দিনটো ধাৰ্য কৰা হৈছে। ধন্যবাদ। Kelang si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.